Sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Bonjour, azul. Aql-aken srid s ttawil n Kabylie News Télévision di Tizi Uzzu, anda awen-d-awiɣ kra n wawal d kra n yisallen i icudden ɣer tudert-nneɣ ussan-agi dagi di tmurt n Lezzayer, di tmurt n Leqbayel. Ad nebdu kan ad d-nini ass-agi d lmulud, d lmulud ncallah ara d-ittuɣalen mkul aseggas s lxir d lehna fell-awen. Akken teẓram, nettɛuzzu di tmurt n Leqbayel lmulud, imi d ass ideg i d-ilul Ṛṛasul Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d ass i nḥemmel, d ass ideg nettmektay-it-id mkul aseggas s tmeɣriwin deg yixxamen anda nxeddem imensi n lmulud, akken ad nexdem amulli-agi-nni n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Ṛṛasul i ɣ-id-yewwin ddin n Lislam, ddin n lḥeqq d lehna, ɣas akken tineggura-agi-nni aṭas i yekkaten neɣ i yessexdamen isem n Lislam akken ad xedmen ayen n diri. Nekkni Lislam-nneɣ d Lislam n ṣṣeḥ, d Lislam n lḥeqq, d Lislam n lxawa, akken qqaren, anda kul yiwen yettqadar lɣir-is, xas yemxalaf di temsal n ddin yid-s, imi ɣ-d-yumer Ṛebbi subḥanahu deg wawal-is, anda i d-yenna, ilaq ad s-nini i win i ɣ-ixulfen, lakum dinukum waliya dini, tesɛam ddin-nwen, nesɛa ddin-nneɣ. Donc, nekkni nettaṭṭaf kan deg wayla-nneɣ, ur nekkat ara deg wiyiḍ, nleḥḥu deg ubrid-nneɣ, d abrid n lḥeqq, d abrid n lehna, d abrid i ɣ-d-yewwi Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ass-agi d amulli neɣ l'anniversaire i d-ilul, akken teẓram, di Mekka, di tmurt n Waɛraben neɣ Arabie Saoudite. Akken teẓram, nekkni di tmurt n Leqbayel diɣen nettɛuzzu s waṭas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, imi nettsemmi win d-ilulen akka i d-nniɣ di lmulud, nsemmi-yas lmulud. U diɣen nekkni di tmurt n Leqbayel neẓra ulac win ad d-yekkren ad yeccabi Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, u ɛla jal aya, imi ara d-ilal yiwen, ur nettsemmi ara Muḥemmed, nettsemmi Muḥend. Muḥend, meɛna-s nessenqes di lqima ula deg yisem, axaṭer ulac win ara d-icabin Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ihi, akken nettɛuzzu nekkni ddin-nneɣ, akken nettɛuzzu ddin n Lislam, nettḥarab fell-as, ilaq ad nkemmel akkagi, imi d ddin i d-ittawin lḥeqq, i d-ittawin tagmat gar-aneɣ, anda kul yiwen yettḥarab ɣef wayla n wayeḍ uqbel ad iḥareb ɣef wayla-s, akkagi i ɛacen lejdud-nneɣ, i ɛacen wid akk i d-yellan uqbel-nneɣ, ilaq ad nkemmel amecwar akkagi. Ihi, ass-agi d ass n lmulud, nettmenni-awen lxir d lehna, a win i d-ittawin kul aseggas. Ad d-iniɣ kan, llan-d leqdicat, u ttilin leqdicat dagi di Tizi Uzzu, ladɣa deg lǧameɛ Ccix Arezqi Ccerfawi, iḍelli tella-d yiwet n, ad s-nsemmi rreḥba, neɣ amek ara s-nsemmi, yiwet n temlilit uqbel taẓallit n lɛaṣer, anda d-yerza ula d lwali, d unemhal n ccu'un ddiniya, rzan u kermen wid yeɣran Leqran, wid i d-ifazen deg wayagi-nni. Ihi, mazal leqdic yettkemmil di Lmesǧid Lɛatiq, di temdint n Tizi Uzzu, anda alamma d ass n 15 décembre akkin-nni, ttilint-d lmuḥaḍarat, anda lɛulama n ddin ttawin-d awal ɣef ssira n Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, akken ad tt-netbeɛ, xas ur nezmir ara ad t-ncabi, imi netta ifaz fell-aneɣ bla awal ad t-id-nernu. Ulac wi izemren ad icabi Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, imi netta i ɣ-yemmalen abrid. Ihi, d wakken i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ass-agi n lmulud, ttmenniɣ-awen lxir d lehna i tikkelt nniḍen, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin neɣ di teswiɛin nniḍen am tikkelt-nni, icudden ladɣa ɣer ddin-nneɣ, ɛla xaṭer ddin-nneɣ, ddin n Lislam, Au contraire, akken tettwalam tamurt n Leqbayel, zik d lɛib yiwen ad isken iman-is yeswa ccrab. Tura ɛinani, tura mačči ɛinani kan, smesxen iberdan s ccrab, kul tiqernit ttessen, ttḍeggiren, ssemsaxen. Ya Laṭif, ad yehdu Rebbi ṭṭayfa, yernu d lexsara, d lexsara n yidrimen, d lexsara n ṣṣeḥḥa n bnadem, mi ara yettess akkagi, armi yeqqel alcoolique neɣ, ɛudu billah, ilaq imdanen ad fiqen, wa ad lḥun deg ubrid, akka, lislam nekni yenha-yaɣ ɣef tlufa-yakini, di tmura n Leqbayel, di tmurt n Leqbayel, di tuddar n tmurt n Leqbayel, akken teẓram, lmumnin, lḥemdullah, qwan, bennun leǧwameɛ. Leǧwameɛ-nni, imi ara d-sbinen ṣṣumɛat-nni, am ticki kul taddart i d-tewwi ṣṣumɛa-nni, iban-d am ticki d tini d la signature, neɣ d tini d ccahada belli tebɛen lislam, akka teslam tella lḥerraqa, lḥerraqa diɣen ilaq ad ttḥadaren llufanat, ad ttḥadaren amek ara tt-sxedmen, xas, yeɛni, ssefraḥ-iten, ad ttqeṣṣiren, lameɛna, ama d lebɣi, ur ssexdamen ara s waṭas, llan kra tuɣalent am lbumbat, ya Laṭif, ayagi ilaq ara d-yili, axaṭer aṭas n wid yettruḥun, yettfakan ussan-nsen, mi ara leɛben lḥerraqa am tikli, ttafen-d iman-nsen di sbiṭarat, anda ara dawin, wa truḥ-as tiṭ-is, wa d afus-is yerɣan, wa d aɛrur-is, ama d lebɣi, ur d-yettili ara waya. Ihi, d wagi i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ ɣef nekni, imi ara d-yaweḍ lmulud, yettili-d umensi n lmulud, anda wid yeṭṭfen di ddin n lislam ttdekkiren, ttfekkiren-d ussan n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, amek i d-tenzel rrisala fell-as, amek Ṛebbi yumeṛ-it ad yelḥu wa yemmel abrid akken ddunit-nneɣ ad tili deg ubrid, akken diɣen ad nṛebbi wid ara d-yernun mbeɛd-nneɣ ad tebɛen akka deg ubrid, abrid lɛali, wa ad beɛden ɣef ubrid n diri. Akken teẓram, nekni di tmurt n Leqbayel d inselmen, kter d inselmen, xas ur ttẓallan ara akkit, mi ara d-taweḍ tin n ṣṣeḥ, yeṭṭef di ddin n lislam, teqqel mačči d ddin kan, teqqel d lɛada. Mi ara k-iniɣ d lɛada, mi ara k-iniɣ d lɛada, yeɛni ṭṭfen-tt dayen tekcem di temɛict-nneɣ, anda yiwen ur yezmir ara ad yenḍel weḥd-s. Ma ur yenḍil ara di tmeqbert n yinselmen, mi ara d-taweḍ ad awin yiwen ar tmeqbert, ad t-awin s yisem la ilaha illallah, ttawin la ilaha akken qqaren. Ayagi akkit yeǧǧa-yaɣ zik-nni, armi d iseggasen-agi ineggura, tecbeḥ tudert-nneɣ, kul yiwen yettṣelḥi wayeḍ, kul yiwen yetteddu d wayeḍ, kul yiwen yettɛawan wayeḍ. Deg wasmi i d-nnulfant kra n tektiwin n diri, anda zeɛma d taqeddum, nebɣa taqeddum, meɛna mačči d taqeddum ara ɣ-yessefsden, mačči d taqeddum ara ɣ-yerwin akk igran i d-yezgan ar ubrid, anda win yebɣan ad isew ccrab, ad yettḍeggir, ad ijerreḥ wiyiḍ, am yessawḍen tura ula d imdanen ur zmiren ad ḥebsen deg iberdan. Ihi, amer d lebɣi ad d-rren akk lmendad, ad d-rren lwelha-nsen yimdanen ɣer wayagi, imi nekni s lislam, tamurt n Leqbayel, s lislam i tettwaṭṭef lḥaqiqa. Akken bɣun kra ttawin-d sya u sya, d lislam i ɣ-ineḍmen, yemla amek ara nneḍm iman-nneɣ, amek i nettnejmaɛ, amek dima imi ara xedmen lḥaǧa ad dewwren ar ccix ad s-inin ma yeǧǧuz ad nexdem akka, ma yeǧǧuz, ad sent-id-yini, wa ad ɣren lfatiḥa, wa ad ruḥen, wa ad rebḥen. Ma d tineggura, llan wanda ur sɛeddayen ara ɣer ccix, ccix taddart, bac ad d-yini awal-is, yettawi-d iɛekkuren, yettawi-d lmacakil, ama d lebɣi, ayagi ur d-yettili ara. Nekni, ihi, mazal, lḥemdullah, mazal aṭas i yeṭṭfen deg ubrid, abrid n ddin, abrid n ddin n lislam, d win kan i d ṣṣeḥ. Ɣas aṭas i yessefsaden s yisem n ddin n lislam, ur ten-ttamnet ara, widak-nni d iɛdawen n tmura n tinselmin, ssexdamen kra n lǧuhala-nneɣ, lǧuhala n tmura-nneɣ, ssexdamen-ten akken ad xedmen ccer s yisem n Lislam, wakken ad mesxen Lislam. Amer d lebɣi imdanen ad faken ad rren lwelha-nsen ar wayagi-nni, imi nekkni ddin-nneɣ d ddin lɛali, d ddin n tegmat, d ddin n lemɛawna, d ddin n ṛṛeḥma, ula ar yiɛdawen-nneɣ, ar yiɛdawen n ddin, nekkni nettarra-yasen s wawal lɛali. Akken ɣ-t-id-yumer Ṛebbi deg wawal-is, جادلهم بالتي هي أحسن. Yeɛni, ilaq ad sen-neqqar awal lɛali. Amek i yumer-aɣ-id Ṛebbi akka, wa Nuḥ, ur ntɛedda ɣef wayeḍ, ur ntɛedday ara, ur ntɛeddayen ara inselmen, ḥaca ma meqqren-ten. Inselmen ma yesɣuṛ-d, yella win t-id-yewten, yella yiwen ixdem-as-id taɛdawit, d lḥeqq-is ad yerr, axaṭer qqaren-as dakken s tṛumit, di tmura iṛumyen, qqaren-as la légitime défense. Ihi, ilaq ussan-agi, neɣ ass-agi n lmulud, d wagi bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ar tufat ad nemmut ussan am nekkni, ussan i ara d-nesmekti abrid lɛali, abrid n ddin n Lislam. Tanemmirt, ar tufat.